O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o Joji Avala, e qo ga e Jackson, Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Leqa ena mataka edaidai e dua na cauravou lailai yabaki 4, ni oti na kena donumaki e dua na kama e Vugalei, Lami. E a tiko voli e vale na gone oqo, vaka kina na tuakana kei na daunimeimei ena gauna e yaco kina na vakacalaka. Ia, dro bula rawa na daunimeimei, ka ra vukea na cauravou yabaki 7 na toka volekata na vale oya. Ia na cauravou lailai yabaki 4 e wele voli toka ga ena loma ni vale. E a qai laurai na yagona mai vei ira na veiqaravi na tabana ni bokobuka. Oqo sa ikalima ni vale me kama ena vula oqo, ka ra vakaleqai kina e rauta ni ono na lewe ni vanua. Na itukutuku mai na tabana ni ovisa oya ni vakabauti ni a vaqitora tiko na masese na cauravou lailai oqo ka vu ni kama. E vakadeitaka o Ben Ryan na dau ni vakavulici ni timi rakavi lewe vitu ni gadreva me lewe ni vanua tudei e Viti. Dina mada ni sa cava tiko ena dua na gauna lekaleka mai oqo na nona veiqaravi ena timi ni Viti, ia e sega ni kauta tani na nona isema ki na noda vanua. Vuqa na vakatataro e rogovaki tiko oya, se vei beka na vanua ena gole kina ni na oti oqo. Ia e kaya ni vuqa na gagadre mai vanua tani sa ciqomi tiko me vakataki Japani kei na so tale na timi me vakataki na Super Rugby. Dolavi tale na katuba ni kena leweni na mataivalu ni Bolatagane. E vakadeitaka o Roderick Drummond, na mata e liu nei Peritania ki na noda vanua, ni rauta ni 200 na itutu ena dolavi tiko ka namaki me na levu cake sara ena 2017. Ena gauna oqo, rauta ni 1400 na gone Viti era lewena tiko na British Army. Ki na qito, sa vakatulewataka na matabose levu ni qito ni Olympics ni na vakarautaka e dua na metali koula ni Olympics vei Savenaca Rawaca, na ika13 ni cauravou lewena na timi rakavi lewe vitu. E vakadeitaka o Ben Ryan ni na ciqoma tiko o Rawaca e dua na gauna lekaleka mai oqo na metali oqo. E a lewena voli o Rawaca na lewe 12, ia mani lutu mai ni oti na kena sotavi na mavoa ena sotasota ni kuata fainala kei Niusiladi. Vakanamata na cauravou oqo ki na kena leweni na kalavu ni rakavi na Saracens mai Igiladi ena mua ni yabaki oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Kua ni guilecava ena Bula, ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa ni na rogoca kina na kena vakamatailalai. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.